Pagi-pagi abang pada gedebrak-gedebrek, selanang selonong lewat kampung sini, abang kagak permisi. Suruh pulang, Bang. Suruh pulang. Abang kagak tahu kalau ini hari ini pagi juragan saya lagi ada hajat. Bagaimana? Abang lagi kagak punya. Memang juragan saya cuma bisa bilang gede-gede si bambu betung tumbuh menyundul bersilang-silangan. Ini ada apa abang pada kumpul-kumpul bawa barang beserta rombongan? Ini hari ini pagi gua kepengen tahu dari mana mau kemana lu rombongan. Waduh, ini pagi-pagi orang kampung sini galak amat perasaan. Makan apa, Bang? Ujung kuning. Jangan di sini, jangan di sini. Bang, sebelumnya saya mohon maaf kalau kedatangan saya sama Bang Tirta jauh dari kampung Bojong kurang enakin hati di abang saudara semuanya. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau tuh emang tubuh menyundulnya bersilang-silangan, potong sebatang bareng-bareng kuda bang lautin. Ini saya datang gak jauh-jauh, bawa barang beserta rombongan. Udah barang tentu ada niat yang saya mau sampaikan. Abang jauh-jauh dari kampung Bojong datang ke kampung sini cuma ada maksud dan tujuan. Ada yang mau dibilangin. Begitu. Bang, tadi kalau kata abang potong sebatang kudu saya raut-rautin, pentil jambu bulu nggak buat dipertokan. Maksudnya? Kalau abang datang kemari ada yang mau dibilangin, ini orang-orang Cengkareng kepengen tahu. Kira-kira urusannya ada apa? Lah, emang abang belum tahu kenapa? Lah kok belum tahu, kok kepengen tahu? Apa juragan lu datang kemari mengutin jasa gua? Oh. Dia mau kiloin, Bang. Juragan? Bang Tirta, sebelumnya kita mau kemari jauh-jauh udah ngomong belum? Udah. Bang, kata juragan saya udah ngomong katanya mau kemari. Iya. Nah sekarang saya mau tanya, abang orang sini orang mana? Gua abang kagak kenal saya. Hah? Abang kagak kenal saya. Lah kalau kenal? Abang nggak boleh tanya orang segini banyak kenal saya apa kagak? Oh. Kenal? Iya, tanya dulu. Kenal lu, Bang? Kagak. Kagak ada kenal. Barang kagak punya TV dia, Bang. Kan saya sering main di TV. Emang siapa? Yang sering main sinetron. Artis? Artis saya. Siapa? Abang kenalin. Siapa? Raffi Ahmad. Raffi Ahmad yang ada hitam, betul. Ini dari mana? Abang terusin. Banyak terusin. Iya. Iya kan? Bang Tirta, Bang Tirta nggak masuk jalanan sih. Ini gimana, terusin? Terusin. Emang kalau ketiga nguburin si pentokan lontaran yang berhidup si burung merpati. Kalau kamu mau tahu kira-kira urusannya apaan, udah barang tentu lantarannya si jantung hati. Lantaran apaan abang datang-datang tengah ribet begini kemari? Jantung hati? Jantung hati? Iya. Emang gua bilangin di kampung sini yang namanya jantung hati kagak ada. Hah? Jantung pisang banyak. Buset, maksudnya perempuan. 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 Abang datang kemari ya cuma lantaran perempuan. Iya. Bang, gua bilangin sama lu, di kampung sini yang namanya perempuan banyak. Nyak gue yang main sepatu roda juga perempuan. Waduh. Bang, tolong agak kemarian, Bang. Jangan begitu berantem di sini. Bukan apa saya bukan ini. Nggak bisa begitu. Bang, kalau kata abang datang kemari cuma lantaran perempuan. Iya. Sekarang saya kepengen tahu. Saya kepengen tahu yang mana orangnya, siapa yang namanya, yang bagaimana namanya. Oh begitu. Ribet dari gua. Juragan Tirta, Bang. Itu sampai namanya. Silo banget ya kelihatan. Pok, calon bini. Pok Fitri, panggilan apa Fitri ya? Bapaknya siapa? Pak? Popo. Abang dengar barusan? Opa Fitria atau Opa Bibit binti Babe Untung? Pok Bibit binti Babe Untung. Iya. Wah, apaan abang kata? Oh Pipit, Iya. abang bilangin sama juragan abang, Apa? cuma-cuma beli lemari, tapi sayang nggak ada kuncinya. Cuma-cuma Bang Tirta datang kemari, tapi sayang Pok Pipit udah sayang punya. Wah, keren banget, keren tuh. Bagaimana tuh Bang? Kawin sama cabe-cabean. Wah, suruh kalau cabe-cabean Bang. Sedutin. Jedutin. Masih sanggup? Gua sanggupin. Abang terusin. Gua terusin. Abang terusin. Gua terusin. Bang, tadi kalau kata abang lontarannya berbidik si burung merpati, berkembang hilangnya sampai kampung Cibatu. Jadi? Kalau abang datang kemari cuma lantaran si jatuh hati, nih abang kudu langkahin jawara si palang pintu. Hah? Ntar aja. Langkahin, Bang. Mendingan lo pada selajuran, biar gue langkahin satu persatu. Buset, itu bukan juga. Ya katanya lu langkahin. Jawab unggul, Bang. Abang paling nanti siapa nih? Oh, abang. Cewek Iya, lagi. Bang. Kecil-kecil kunyit, Bang. Oh, kunyit. Tunjukin bisa. Yang semalam abang ajarin. Biasa. Musik. Ini asal abang tahu nih, Bang, nih Jawa. Ini rumahnya di Bintaro, abang tahu kemarin yang kereta tabrakan. Orang kabur semua tuh, Bang. Oh, gara-gara dia. Dia gara-gara dia lagi nyebrang. Oh, iya. Cukup jangan banyak-banyak terus pada gumoh. Oh, lagi gedean. Yang gedean. Apa pengen gedean? Gua yang boleh gedean. Gua udah siapin kuntelan nasi. Hei, gua apaan? Ini kentang minyak. Iya. Gua bukan kentang minyak. Apaan? Galon air. Galon. Eh bang, bulan roa jangan dihitung-hitung. Bakarawi pelan-pelan. Saya malu sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi gak bisa ngaji sama main pukulan. Mundur, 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 mundur. Susah amat sih. Cukup. Oh, jadi kalau biasa sama orang kampung Rawa ya, kudu Ini jago main pukul. Kudu jago main pukul. Begini udah Kudu minta. jago silat. Begitu. Begitu. Yang saya mau. Eh bang, kalau emang tuh kompas yang sampai kampung Cibatu hampir bertambur gangguan si kayak motor. Kalau emang syaratnya kudu begitu, nih saya juga punya jagoan yang nomor satu. Nah, Mana? ini ada. Ah, lu tadi katanya ngomong datang kemari bawa jawara. Ini apa? Ini apa lempeng amat? Ya, jurusnya. Jurusnya. Ebang jalan-jalan ke pasar tuh, baliknya mampir ke Bang Ridho. Ebang lu jangan saja jago, lihat dulu siapa paling jago. Wah. Ini bocah lu kasih makan apaan pakai dorong gitu? Hah? Enggak ah. Hah? Kurang. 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 Lah gua dua, masa lu satu? Lah ini jagoannya. Ebang kebun nanas jalannya lurus ke kampung Rawa beli semangka. Kalau gua dengan yang jalanin jurus anak perawan pada suka. Cukup, tak kebanyakan pada gumoh lagi. Udah kagak sabaran dia. Itu tadi ngapain dah lu? Itu tadi dia ngapain tuh? Begitu tuh. Taruh, itu dia ngapain buang-buangan gini kayak kalong gitu. Ah, terus. Buset, begitu. Iya. Buset, udah Pak. Ada kan kalong. Apa-apaan nih serobot-serobot aja. SMS-an dulu dong. Sekarang udah gak zaman SMS bang. Apa dong? Main Facebook. Wajib. Kakak senang banget. Abang gua harus serobot. Oh abang berani lo saya. Jangan kan abang. Janji abang abang mau kemari. Mau ngajakin berantem. Abang mau kemari. Mau ngajakin berkelahi. Kumpulan. Mau ngapain? Juga berkenangan. Saya, abang mau ngapain lagi? Saya mau berkelahi. Abang mau ngapain? Saya mau bantu jadi. Sapu jadi. Abang mau ngapain lagi? Saya punya batu. Abang keluarin bantunya. Eh bang, kenapa masih gampang ngomong tentang sabut? Abang di pasar dan sombong dan sombong. Sangat tahu. Abang kan? Abang kan? Abang kalau anak yang satu pun tahu bergebrak-gebrak. Abang kepet bunyi trompet. Abang kata tanpa bukan kayak tapi banyak cawe-cawe bang yang banyak. Panas itu. Abang. Masa mau depanin? Masa mau depanin? Gua pukulin. Tingkah lu. Jangan bocah kecil banget kalah. Hari ini pagi kita kroyok. Mari kita menang kroyokan. Kroyokan. 12. Ada 12 ya? RT 12. Panjangan, kerja jauh di pasar Kuitang. Daripada tuh golok buat pajangan, mendingan Oh jadi lu nantangin golok gua? Nantangin golok lo. Bang jelek-jelek ini golok gua punya nama. Lu kenalin namanya si Bongkok. Jauh di kota Tiongkok. Kalau nih golok udah bacok, biji mata lu bisa pada borok. Taruh bang, ini lu tanya sama juragan ikutin apa kagak nih? Lu soalnya dikeroyok ini. Lu tanya. Sungguhnya hitam pasang buat menyerang. Mari kita berantem seperti. Jangan pakai aqua, pakai botol. Bang, abang ini jago banget bang. Saya udah lama bang di Paris. Mana katanya di Singapura? Saya kan Paris bang. Artis. Artis bang. Oh, abang di Paris nyari ilmu. Bukan bang. Penting kelas aqua. Abang udah tahu. Bang, saya berandai dari tadi abang udah kirim-kirim abang bang. Nangis bang, nangis. Apa ini? Kasih duit. Iya. Jawara ya. Wow. Gua mana gua? Ya, Tambahin. Wah, kucing. Wah, di mana? Jawara lu pada kudu semua. Ampun, Bang Rani adenya bang. Adenya boleh kalah ya, awal nih. Oh, masih ada. Nah, ini putra nasi. Bukan yang tadi. Iya. Ini putra nasi. Oh, hah? Abang mau diem aja dong. Oh, abang ini. Bang, mendingan lu pulang daripada muka abang saya gamparin habis pada belang. Aku apa pada belang bang? Asal abang tahu, kemarin kuda zebra saya gamparin badannya pada belang. Lah, saya kemarin ke pantat monyet 10 monyet saya gamparin habis merah semua. Pantat monyet dari lahir emang merah bang. Lah segala abang kalau pantat zebra abang teblak tendang habis pada merah. Salah. Belang namanya. Kayak Salah, asal abang tahu di perut saya ada 15 jahitan. Ada. Kagak sengaja. Injak jangan 4, yang aku sendirian. Oh begitu. Iya. Di perut gua ada 15 jahitan. Oh, abang kebacok. Bukan. Kesarung besi. Bocos buntu. Bang gua juga punya pantun. Keluarin. Bang beli tendang pikul, gua nantang. Gua pukul, gua depak, gua pukul, gua depak. Nah lo, gua pukul, gua depak gimana itu? Gua depak. Gua bisa, gua bingung. Buktiin. Bang, tunggu bukan bangunin gua. Kakinya salah. Nah, sini. Gini. Ini mau kayak orang berpikiran. Iya. Coy, pecil kaki Aduh, itu. ngomong ke anak gua, kaki gua selocot ini. Awas. Gua tepuk. Nah. Bukan orang apa, biar kagak seberapa kepala jago saya yang hancur. Biarin, terbang aja ke kali. Insya Allah. Apa? Iya, Bang. Ini bagaimana? Lu mau turun juga kalian? Kagak bang, saya bang, kagak. Lu cek kalian. Cok, saya sakit ini kagak saya. Ini bagaimana? Ya udah bang, saya rata-rata cukup dah bang. Jawara-jawara saya nih hari boleh kejor-kejor semua bang. Tapi maaf kalau kata saya bang, sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa. Meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Urusan pantun, urusan silat abang sungguh luar biasa. Tapi maaf masih ada syarat yang kedua. Hah? Syarat yang kedua. Lu syarat mulu. Lu syarat mulu Ini bang. urusan perempuan bang, jangan dimain-mainin. Oh begitu? Iya. Orang mau sebutin soal Abang pengen tahu Pengen tahu syaratnya apa aja? Emang si asam keranji jarum kali ake harusnya deres kudu abang iring-iringin. Udah bertahun-tahun orang kampung sini pandai mengaji, sekarang lagu sikenya yang mau saya dengerin. Oh urusan akhiratnya? Urusan ngajinya gitu. Oh jadi kalau emang harusnya terus kudu saya iring-iringin, terhalang kayu, kayunya si ranting jadi. Kalau emang syarat sikenya yang abang mau dengerin, nih abang tolong dengerin semuanya dengan senang hati. Iya. Sampai merinding, sampai keringetan tadi mereka bang. Iya saking kusunya itu. Sampai keringetan bang. Iya saking kusunya. Orang tengah itu teh. Iya. Saking kusunya. Udah. Ini gimana? Rasa-rasa cukup udah bang. Urusan pantun, urusan silat, sampai urusan akhiratnya udah saya dengerin. Rasa saya cuma bisa bilang bang, petik mangga bertangkai tiga, kampung babakan nama setunya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia. Kalau emang abang ini yang jadi mantunya. Juragan saya cuma bisa bilang, ahlan wa sahlan wa marhaban beserta rombongan.